Iblih jipeugah, meunyoe reuncana keuneuk peuhanco keuluwarga aneuëk Adam, ureuëng inong mantong kapeubèrèh. Meunyoe bèrèh ureuëng inong, laén bèrèh. Ibeudôh Iblih nyang keu ureuëng inong beu ilong. Óh watée ka jeuet itamong rot ureuëng inong, ureuëng agam reuloh geuh. Geubeudôh ureuëng inong, geuyue bloe gorden barô. Gorden awai mantong layak paké. Geupeugah lé ureuëng agam, "Singoh tabloe gorden nyan, tacét sigoe ngon rumoh." Hana bloe droen, geubloe keudroe. Geupeusan online, geukredit, ujong-ujong jih ureuëng agam nyoe terutang. Nyoe keujadian di lapangan beuh, nyang teujadi uroe nyoe. Tameudoa bék rôh ureuëng droeneuh lé. Ureuëng droen ka gak-gak akai na bék neupeutangeun-tangeun droeneuh lé. Ha, ka lheueh meutangeun barokon nyan ka jeuet taubat. Meukeue teukeudi na meutangeun teuh. Ureuëng agam watée geumeulakée lé ureuëng inong, ureuëng inong le that pat geuancam. Teulat masak bu lah. Geuthom silop watée beungoh. Meuilanya ju buet. Teungoh geumanoe ureuëng agam geupeuleueng sanjo. Abu di mata geuh. Na cara. Lam plôk sampo geuboh sabong bri. Nyan teuka keuneuk ilanya, cukup leupat cara ilanya. Nyan meunyoe ureuëng inong hana akhlak. Watée ureuëng inong ka ditanomkan keubencian lé Iblih, ipeuhék ilée phon, ureuëng inong ipeumeungeuluh. Watée meungeuluh ka pép-pép, watée ka pép-pép karu ngon lakoe. Watée karu ngon lakoe, lakoe pih hai peusabe bu. Óh watée dudoe ka beungéh ngon aneuk. Watée ka lahé-lahé lagée meunan beudôh ureuëng agam nyang mita peurumoh laén. Beudôh peurumoh nyoe mita lakoe laén. Ibeudôh aneuk imita mang ayah laén. Geubayang nyoe. Jadeh reuloh. Imulai phon harab, le dimulai rot pihak ureuëng inong. Maka Rasulullah geupeuingat, "Hai ureuëng inong, nyoe lôn peugah bak droeneuh mak nyang na jak beuet bunoe seupôt, ataupun ureuëng droen nyang na rôh neubeuet kitab Jawakit lawét nyoe." Peue teuma neupeugah lé Rasulullah, teumasok desya rayeuk nyang geubri lé Allah keupada kaum perempuan nyang sudah punya suami adalah perempuan yang meminta sesuatu sama suami yang suaminya tak mampu, nyan kan. Talakée benda nyang di luwa keukayaan lakoe. Keuneuk lheueh buet lakoe bak sayang keu peurumoh, geumutang. Watée lakoe ka geumutang, hana ngon geubayeue, gobnyan sulet. Ka han geumeurumpok ngon ureuëng po utang lah, ataupun kareuna ka meukarat that ka geumutang pat laén geujak tôb utang nyoe, ka mutang ngon ureuëng jih. Keu lheueh buet bacut, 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 sampai reuloh gura agam nyoe. Trok bak tingkat geucok péng simpan pinjam, geujak peuduek surat tanoh bak bank, lampôh-lampôh jeurat ma geupeuduek bak bank. Pakon? Kareuna peurumoh le that peumintaan. Nyoe keuh nyoe nyang Nabi peuingat. Peue peuingat lé Nabi akan teujadi di ateueh golongan umat lôn bak akhir zaman, banyak kaum laki-laki hancur dia, artinya terjebak dia dalam kejahatan. Akhirnya mereka berbuat dosa besar disebabkan permintaan ahli dan auladnya, juga ahli keluarganya. Karena permintaan keluarga macam-macam, akhirnya ureuëng agam salah konsep udeb. Keu lheueh buet lé ureuëng agam, tanyoe ureuëng agam, watée tuntutan rayeuk i rumoh, meunyoe han lewat bak rot ureuëng inong, iyue bak aneuk. Han talo ngon aneuk, iyue bak ureuëng laén lom. Yang jelas, Iblih punya 1001 cara untuk menghancurkan kaum Nabi Adam melalui kejahatan nafsu kaum perempuan. Maka nibak malam nyoe, tugas kamoe ureuëng agam, kamoe jaga ureuëng droen nyang inong-inong. Tugas ureuëng droen nyang inong, neujaga kamoe nyang agam-agam. Dalam Al-Quran, Allah neupeugah, "Libasul lakum wa libasul lahunna." Rijal, nisa, saling membutuhkan. Libas, peue teuma makna libas? Pakaian. Laki-laki pakaian bagi perempuan, perempuan pakaian bagi kaum laki-laki. Makna nyang jeuet tapahami lé geutanyoe peue? Benteng keukuatan ureuëng agam dari ureuëng inong, benteng keukuatan ureuëng inong juga dari ureuëng agam. Artinya, geutanyoe bék saling mendahului, bék saling mengandalkan keukuatan. Reuloh ureuëng agam geupeubeutôi lé ureuëng inong. Óh watée ureuëng inong silap, geupeubeutôi lé ureuëng agam. Nyan meunyoe na keupingin rumah tangga geutanyoe terselamatkan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Pengajian geutanyoe malam nyoe tapadai óh noe, nyoe jeuem ka poh 11. Tamulai bunoe jeuem poh 9, nyoe ka poh 11, ka 2 jeuem. Nyoe leubeh dan kureueng ngon tuan lakée meu'ah, karena sehat teutap digolong, mantong teungoh tajieb-jieb ubat. Peue nyang main? Oh, keureuta. Jadi, sesuai dengan judul bunoe, tanyoe mandum na dalam tugas nyang neuamanahkan lé Allah. Maka, jaga tugas geutanyoe maséng-maséng sampai tugas nyoe geutanyoe selesaikan di ateueh perjanjian geutanyoe dengan Allah, yakni wa'budullah hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah hingga kematian datang memisahkan kita dengan dunia. Selama gohlom maté, perjuangan nyoe wajib geutanyoe lakukan. Selama gohlom maté badan dan pikiran, tugas kemuliaan nyang neujok lé Allah tetap mesti geutanyoe jalankan dengan cara saling berbagi ilmu, berbagi cerita, berbagi kisah, berbagi kehidupan, berbagi kasih sayang antar sesama insan nyang na dalam dunia. Bék lé geutanyoe saling menyalahkan, karena di situlah awal daripada kehancuran satu bangsa. Meunyoe memang hana lé pemimpin, nyang pemimpin nyan jeuet dipimpin geutanyoe, maka mulai sekarang jadikanlah diri kita yang memimpin kebenaran. Watée hana lé soe pimpin, lagée nyang biasa tanyoe baca-baca bak tulisan keunan, tugas geutanyoe lakukan kebaikan di mana pun kamu berada. Kalau seandainya pada tempat itu tidak kamu dapati kebajikan, maka jadikan dirimu orang yang menciptakan kebaikan itu. Nah, jadi geutanyoe nyoe dakwah door to door, tameuhah-hah, tameupeugah-peugah, tameucerita-cerita, sampai dengan perjuangan geutanyoe nyata ngon geubri keumeunangan lé Allah, tateubiet lam dunia ngon seulamat iman, trok dalam kuburan na keumeunangan, keuteunangan, uroe kiamat meurumpok deungon Nabi Muhammad ngon tacok syafaat, izin Allah untuk tatamong dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.